suspend ke Rusia. Ka United Nations General Assembly kalau penbana bala suspend je ke Rusia jung Vladimir Putin. Halor ke jingai light bad le bean je ke Human Rights Council. Katkum ke report ke UN Council kalau ong baka Rusia kalau penkhen mardori kendon trekam ne ka council da ka ba Europe mardori ka hok long breu man breu. Da ka ba penjot je ka Ukraine bat kibreu ke Ukraine ling bakatma. Kene ke jingrai penrem jika Rusia ka council ke sim ka rai da ka bat vote. In a couple of minutes, you will have a chance to prove that you are not an indifferent bystander. All you need to do is to press the yes button and to save the Human Rights Council and many lives around the world and in Ukraine. Kumta ka majority klarai man suspend ni ka Rusia. Kane kare kalat banjadai ka hok long breu man breu. Ka council kal ongru bakane ka suspension ye ka Rusia menta kalong compare ban ye ka suspension jong ka Libya haus nam arhajar kharwai. Kublai sibun